SBS A World of Difference Wadonata phokhelatia akai ne sudogana wada SBS kenyo klutareta kle yani mi shapha tagale ikapa phlane tu akai ne bakha wada do pwa thuli pho mukpulu ponya agine lo sagpo pile pile de pha do la atawa trile pri pdwa o deliver phlane Australia ko pwa thuli pho de pha ataset dala do ta o phlane sa tho wada lo apukui ani agatho kala ama khali ne lo mukpulu ponya ta sinya bakha mukpulu pollo ta sok mo lu ber ti pa ni du se nya we pa thuli pho ti pa ta o mu ta so table ne lo sa tho lo milky way sa bu mu lo allo ka me ka ma ti pa du lo su sa yu ti pa do la ata o phla lo so ti pa ni me we pa thuli pho ta se nya mu ko po po nya de sa ri lo o pe do ta ma lo a ma ne lo pha ti ni a go mu ta ka po wi a lo ki pa me kwa tho su mu kho ta ki kla ni pati ba sa ka po khi la ti pa o re lo sa a ma la a kla ni la ata o phla ti pa si ko so de le sa a gulu gulu ne lo mu ko po po nya ni me ta ma lo ma do ba kha mu ko po a pu ta po ta lo ti pa do ta o sa la a ke tho no ko ne lo pwa thu li pho mu ko po po nya ni ba kha wa da do ta si nya na po sa ti pa a ta bla se do ho kho du du yu yu khu do ta na po la me ta ke tho sa phe ho kho khe lo ni se kla we su mu kho ne lo la pwa thu li pho aboriginal do torres strait islander ti pa go ni mu ko po lo ne du si nya we ta se ta la lo ta ma nyo ni o ti pa gi lo sa twe a ka tho kla a ma ti pa su kho he lo do so ba de so lo me di do ta khe pu ti pa me gi ta sa wi me gi တမမုံပွဲမိကြီးတပဖလာတော့ဆူပလာတွေ့လာတဲ့ဖာမိကြီးနေလို့အန်တီဂျိုဝန်ဆာဖ်မီဝဲဂေဂယ်ပိုမှုတကလော့အိုဖလက်တော့ပဲဆစ်နေတော့မေပွာလော့အဒိုထော့မှာလိုပါမယ်ကီဝဲဆဘမှုအတခေပူစီတဖာလော့အဘတာဟစ်နော်လော်လော့အမူပွာသူကိစာပွာစီတဖာတော့ပွာဖဲအဝဲပွာတပွအပူလော့အိုတော့တတ်စင်ညာနာပအာစီတဖာနေလို့ For more than 60,000 years First Nations people ပွာထူလီပူတဖာကွာဆိုထော့မှုကပူလူအိုလီအာနေအနိခုကလာလီတိုက်မဆပွာလော့ပကနာပဟခုပလအတအုပ်ဖဲပခုပခဝါဝါပတူဝတာအုတ်ခုကွာစာတိဖာမူဖလတိဖာလာမှုတော့ဂလီကဟူအတာဥစာတိဖာတော့ပဖတရားဆုပါစမှုခုဂလီသောတော်တော့လပေါ်ထော်လို့အတာဥစာတိဖာလကနက်ကလေးပွားဟော့ခုတော့ထီအတာဥစာတော့ရက်ကလေးပါဖို့တာဝတာဝစီဖာဟာလူခုခေါတာမီလာတိဖာတော့မာဘူးမာပွဲတိဖာနဲ့လို့လက်နေမညာပတခေပူတိဖာနေပစုခေါတဲယူကီပစဘတွေ့တဆိုးပါတဆိုးနေလို့တကွာထော်တော့ဖာကွာမှုကပူလို့အတာဥစာနေကိုဒီဝဒါဒီမေကလုကလေအကတော့တခါလက်တကနာပောမာထွဲော်ခုတော့တမာဂေထောတပ်လာဆဲတော့ပတိပကောတော့ကစညာဘပလော့ပကလေဖဲမူဖလဟောကရေရပူနေလို့ဒီဆိုအန်တီဂျိုဝဲရှက်ပြဝဲဆိုနေပွာထူလီဖိုတဆညာနာပစာတသိတဘာနေမေဝဲကလုကလေတဘူလပွာထူလီဖိုစစ်တဖာကနာပဟောခုဖလလောအဆောတော့အဝဲစီလော့လာတော့တဟိမူဒါဖဲပူစစ်တဖာနေလို့ We have a saying.Everything that's up there is down here. Bodo ta tita sokmolo me ta khelalo ophe ta phokhu sirpha ni hello wada phi ni lo. Akho na kwa hu na pwa tu wo sirpha. Ta suwi sa sir sirpha ta ma mu ma pwe aka lu alo sirpha do. Ta kwa tho sa ho ta khu ti ne klo kle aku ga sirpha ni lo. Ba satana ke the da ta kwa sa aklo kle ta kha wo ho. Lo ba we ta ma sir ti si de ke. La kna pa ta khelo wo ni lo. Akho ne me si nya.နတကတူကလိုတော့နဟကဝတ်တပ်လာစေဒနတီနကောနေနမလော်တိလော်ဆက်တာနေဝဲကူမီတယ်နော်ဒွိန်းဟမေကာမီဝဲအဆိုဆိတ်ပရိုဖက်ဆာလော့ကัลချာရယ်အက်စထရိုနော်မီဖဲစကူးအော့ဖစ်စစ်တမလိုဖဲယူနီဗာစီတီအော့ဖ်မဲလ်ဘန်တကလော့မတ်ကိုတာတော့ပွားထူလီဖိုအဘော်ရီဂျီနယ်တော့တော်ရစ်စထရိုင်းအိုင်လန်ဒါအပွားတဝလော့တမနော်မခအဝဲစေလူလာထူတုံတတ်စင်ညာရေးစီတဖာနေလို့အဝဲစီဝဒါ What the elders talk about is how everything in the sky is connected. တလပွားသူကေစာပွားတဲ့ဖာတဲ့အော်နေဘခဝဒါတော့တခေလော့မုကပိုလိုပူနေဘလဆဲလိုအစားတော့ဟော့ခုတ်ဒီလဲနေလို့အခုနမီအဲ့တို့စင်ညာနခုနခစီတဖာမအစားဒီလဲနေနကဘကွာထော့စားတဲ့ဖာနေလို့ပဟခုပိုစီတဖာထော့ဖို့နဲ့အတပ်လာဆဲဩဝဒါတော့စားတဲ့ဖာဘူဘူတီတီလော့မီဒီဆိုအဝဲစီအလီတပိဆိုစားတဲ့ဖာလောကဒီဆိုဟော့ခုတ်ဝတပိဆိုလောကစစ်ကောဒီသူသက်စာတသောတသောအလီတပေပွာကေဝါတသောတသောအလီတပေတဆကတော့တခါတော့တခါအလီတတော်နော့ဖီခါလော့တခါစာသစ်တဖနဲ့နဆုကောဒီမီတတော်နော့မခါတကတော့ခုစုအကေကလို့သိဝင်နေလို့တခဲလလော့အဖေမှုကပိုလိုပူနေအခေါပညော့တော့အတပညို့ဩဝဒါ
Mu ta hu ta ge me ge la ta hu ta ge me ge de sa de pha me ge ta tu o le ta pha de ya khu khu ni sa ta so de le de pha go le me di tu sa ga do de kha ba de kha mu khu gli so go a ta o sa do mu phlo do sa pho ko po de pha a ta se ke bo wa ne lo and the thing that's most important about understanding indigenous knowledge ta ri do ga ta ba kha ta na po wa thu li pho a ta se nya do sa de pha ni me we ta la ba thwe do ta ko mi de a khu phe ni me a do se nya ta sa ga do de kha ba de kha ko so de le sa me ta ကစွာစာဖို့ကပိုတိပအတသကေဘဝကိုဒီလေမေကဘသုလောမေတမီဒေပါဖို့ကေတမတဘူတာဝတာဝသစ်ဖာအခဖဲလေလောနကနာပမေကဘလေတမဒီလေခောနီအလောအလောနကဘစေဖာစေကွာဝဒါစာတိဖာတကတိပါကဘစေကွာနခုခဝဝတမစာစစ်ဖာနေလောကလိုကလတာစေကွာတာကိုကပတ်ဒေဖဲနခုနခဝဝနီမေဝဒါကထူလီဖို့အဘော်ရီဂျင်နယ်တော့ Torres Strait Islander တိဖာအလူလာဆဲလာအကိအလေတခါနေလို့ In the Torres Strait elders talk about observing how stars twinkle. Per Torres Strait ဘူနေပွာတုကေစာပွာတိဘတဲဘခာတကဘအုတ်ခုကဆာကပေါ်ပီလီတိဖာဒီလေတော့အဝဲစိတ်ကပေါ်ဒီလေလော့အမြင့်ဒီသူဆာတိဖာအုတ်ထောအုတ်လောဆော့တလေအစာဒီလေတဆော့တလေအစာတိဖာနဖာအမေဘခဲလနေအဝဲစိတ်ကတဲဘနာတမီမီလော့အဘခာကလီကဟုအတောစာမေကလီမှုကဟေယာမေတမေတဆကတော့ကဆော့တလဲဆုအကတခါနေအဝဲစစ်တဲပါနာစီဝင်နေလို့ဖဲမှုကပိုလိုပူနေစာတဲ့ဖာဟဲအိုဖလာထောဆိုနေမဟာတနီလွိမနေကိုနာတဲ့နေလို့လက်တော်တနိညာအတော့ဘူးဒီဆိုဟော့ခုဖလဝါတရီမှုဆိုစာတဲ့ဖာအိုဖလာထောဝါတရီအစာဒီနေလို့မှုကပိုလိုအတာဆော့တလဲဝါတရီအစာဤဘလိုဝဒအစာတော့တဆော့တလဲဖဲဟော့ခုနေလို့ဒီဆိုအန်တီဂျိုအန်ရှက်ပြဝဲဆိုထိုအီမျိုးဖဲမှုကပိုလိုဘူးမေတမေဒက်အီမျိုးနေဘတာစင်ညာော်ဒီအမေဆာဂရုတခါလက်အမေမီလ်ကီဝေးဆာဘမှုဟော့ကဝော်လက်ခီတူတီဖာနေလို့ What I like about the emu in the sky is it shows that a bayasa baka sabumu kitu pemukopolo pune meoda tadu ne phla pwa gu pwa gal pwa thuli pho thirpha tuwe mukopolo takhi tu hakowa thirpha i ditu a tuwada sa thirpha so ne lo dai khoplo a meoda sabumu hakowa kitu atak du lo ne lo a kho pemithi takhi tu gdu lo phe hakolo ne pati sikko sabumu kitu hakowa ophla phe mukopolo pune lo a do ne doing hemiker siwada dala sabumu kitune o plato wada phe mu thokaliti mu kapulo pu phe la april do lame mu lonuwi alokine lo that coincides with the time of the year the emus are breeding dai balo wada asado ni tini atop ta sagatola tho emu phe ho kho sirpha phui tho pha tho khane lo phe la yu do la yu li atop ne sabumu kitu sirpha kho kha we talki asa su ta pho kho la ami wada phe tho emu sirpha sin no hu di the phe la ami sotale aki ko la ami di tu a o tho thu bless you sumu nukaliti mu thi de ka ba kha dai me wada phe tho emu pho sirpha o tho me la di khe tho de pho pha tho kho ne lo မုကပိုလိုတော့ထွတ်အီမျိုးအတပခအီဒူနက်ဖလားစစ်ကောဝဒပွားထူလီဖိုလူလာထူတနူတခေပူလက်ဆုခေါ်တဲယူတဆောဘတဆောလက်အမီတမနော့မခအကာဒိုတော့ဆဲအီအတဂေတကလိုနေလို့ Some traditions might talk about how the moon was a man hunting လူလာတနနော်နေဘာသီကတဲဝဒဒီဆိုတော့တခေပူလက်ဘခတော့လာအတအိုဖလားဖို့ခုပွားပိုခွားတကလူခအော်ထွတ်အီမျိုးဒီလေတထွတ်အီမျိုးဤဂူကလစ်ခွေခေါ်ကစစ်ထူဒဒီလောဖဲတီကလောကကပါလို့တော့လော်တဲဆူတီကလာဒဝီနေလက်ထောဝဒါဆူမှုတော့အခုဖဲမှုကပိုလိုဘူးနေနတိဘဝဒါဆဘမှုကရူလက်လော်ကဒီဆိုထွတ်အီမျိုးမီလ်ကီဝေးဆဘမှုကရူမီတမီဇီဝါရမ်ဘောလ်နေလောနတိဘစစ်ကောအကေကောလအလော်ကစစ်ထူကလော်ခေါ်တဲအစာဖဲကလီတီလော်ဘတာစညာဒီမီယာရင်စစ်ထူအဘူလဝဒါဆာဒိုထိုအီမျိုးအခွသခေဒဝီဖဲအမီလော်တဲဆူတိကလာဒဘလတိုင်မီဝဒါဖဲလလာပူပူဟေထောအိုဝါဒရီအော်ဒိုထိုအီမျိုးလအမီဆာဘမှုခီတူဂရူရီလောမကွေဝဒါအခုသူကွေအစာခေါပလိုလတဟာလူခါအော်ဟိုအဝဲဟရှရပူခွာလအလူခါအော်ဒကနေလောတိုင်မီစစ်ကောတတဲဘခတကပေါ်အလူအတော်လော်ဒူအိုထောလာပူပူဒိုဖဲလာပူပူအိုဖလာထောနေကောလနဂတိဘမီလ်ကီဝေဆာဘမှုဂရူနေလောဖဲမနာခနဲ့မှုကပိုလိုဘူးတကဲထော့ဖူအစတဆုဖူလက်အမီဒီသူဆာယူနေပွာထူလီဖူအတဆစ်တလာဘူးဩဝဲတော်ခေါပညောစစ်ကောနေလို့ဒီသူဒွင်းဟမီကာရှက်ပြော်ဆိုပွာသူကေစာပွာစီတဖာသွလိုဝဲတကဲထော့စာတဆုဖူဤအရိတို့လကပစညာနာပတအမူတသီတော်ပ
pemi mata ta ga le age klo ne lo Across most of Australia, bright meteors are seen. The good Australia got dobe e talas hayu ko poti da ta ti ba o sele ta otha kigulu atake mi wada wigala o atho la o plato the good mu ko polo na the ki atake ta yi ba twelo sa do ta ti ne lo adola pwa thuli pho Torres Strait ago ni sayu ko po yi awese ko o le maya do awese ti o di mi pwa si ti da pha awigala mi de mi pwa la abu ki si awigala ne lo Wa thuli pho aboriginal do Torres Strait Islander pho ti da pha abosa ta re lo bu ni ta la sa ni hi wada ta si nya la mi pa mi ma ta da ga do pa ta ba thwe ba bla o do ni se ho kho la mi ta si nya lo ta o mu o ge do awese lu la se la ne lo In First Nations astronomy The origins of Pepwa Tulipo Mukupolo Ponya Puni Muhokia Tutini Gigadaki Wadasu Chukurpa Asu Kikanilo Pwako Munupotirpa Paplawada or Dimi Dreamy Nathake a Kotakani Miwada Dala Bugui Pa y Lublu Lugasurka Pelata Keller Sato Oto a Koti Kobo Kanilo Nathake Dala a Lothasa Petasiso Deso y Abu Miwada Das Her Domiri Midami Dasiso Deso Miri Dala panapo ane pahudo akobinyo. Ataba twelo sa uwada di so pa ginyo awigala tirpa. Hawi wope hokuple. Data du otoka circle lo tirpa. Tiklo tikwado. Mukapulu. Data pota lo. La abatwe. La ope pakuho wawa. Du otona da sinya na pola ame. Pawada yi mepwa du ototoko. Mu hokaye. La po osu oi. Pwa oko kwa dado. Pwa la abata kukwa ane. Mewe da di zazuni lo. Wadognata pokelosia di tok sinyana po atho tageta klo la kado sirpha godo tahe kuhe phala nata o mu sophe australia ko bu go subscribe me to me follow australia ko agi klo australia explain taglu tiki nata si kwa otemimia me to me nata sokomo ol tagi khoto takakha go a naska ne kwa lobro email pe australia explained at sbs.com.au bu thiwene lo tagi bata kwa ol Phil Chusagdo, SBS Kinyoklo Dara Dagle, Yasha Panklo Tipa Plato Nelo. Lata du Sebutado, Nukwadu Wepe, Australia Govu Go. Nulakwabape, SBS.com.au/current.gay.